Allahu Akbar. Lupa mu nakapahinang kaw madrasa. Piyaghantian, piyaghapiran, piyagpangadjian, sumahaya ra kuman. Ayaw pa in di' sumahaya, adlaw akhirat na kaw, di pa ha dunya. Maglapid-lapid na in ngan mu sin kabantugan. Biya' diin adlaw akhirat. Sa' maug siya kitaniyu. Unu in hinangun natu' magtuy, himinang apartment. Way ra kaw liyang, way ra siya nanglangi sara'. Himinang kaw boarding house, way ra kaw liyang sin sara'. Way tu liyang. Sa' bang kagausan naghinang apartment, kagausan mu naghinang kaw. Naghinang kaw boarding house, labi mu kagausan in makahinang kaw paghantian sin manga kabataan, atawa kan makapahinang kaw markaz pagpangadjian. Misan kaw yadtu na nasalay-bulay, na sin nasalay-bulay, yadtu na kaw nanaykud di ha dunya, sa' masi madtu tumubud kaymu karayawan. Allahu Akbar. Kita' niyu in dayaw sin agama. Ikaunum, أو نهرا أجراه. Nakapahinang kaw kuppung. Nakadistribute kaw kuppung. Nakadistribute kaw lunggang. Nakadistribute kaw tubig. Sa' lugay in tubig yaun piyag-uusalan, masi-masi in tubud madtu kaymu in karayawan. Kumpas mu masjid. Nakapaanud kaw madtu tubig pag-ailan nila. Nakapahinang kaw lunggang pag-ailan. Hangkan yadtu in manga Arab, matag mag-supply lunggang. Sabab ini tuwi', bang siya nausal, mas lugay sin tau nag-usal, amu yadtu isab in karayawan mu, murul madtu kaymu mahinang mu lutu'. Grabe laung in manga Arab. Makaibug-ibug mag-ibadat. Ampa in bangsa ta ini, maugtud kitaniyu ha hinang ibadat. Awn masul bang kita nagsambahayang lima waktu, okay na sa ini laung niya, awn na ibadat ta, kurik. Sa' wala' mu kaingatan, awn pa ikahanap. Kita' mu. Parkala' nakapahinang kaw kuppung, pag-ailan. Nakapahinang kaw tubig, pag-ailan. Atawa kan tau wayruun tubig, karihilan mu, nakainum. Ikaw na in nagdapa-dapa. Last, bulansang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ikapitu. أو من ماله، أو صدقة من ماله وحسنته من بعد موته، وصدقة من ماله وصحته من بعد موته ما يلحقه من بعد موته. من مال صدقة أو صدقة في صحته وفي حياته ما يلحق به من بعد موته. Yari in agi sin Rasul, last five. أو صدقة, atawa kan nakapagsarakka kaw sin alta' mu. Di ha ini biyutangan pa shurut sin Rasul. أو صدقة في صحته, nakasarakka kaw sin alta' mu karna' sin Tuhan, في صحته. Amu in yaun pa kaw ha lawm kusug atawa kan, أو وحياته, iban sin buhi' pa kaw. Na in katuri dugaing. Kumusug in pagsarakka natu' bang miyatay na in pahadji. Kumusug in pagsarakka natu' bang miyatay na in tihadji. Hay, pagdihilan niyu na madtu in badju', pagdihilan niyu na madtu in cellphone, pagdihilan niyu na madtu katan, way na sallagi, bat way na yama' niyu. Bat awn karayawan, way na. Mayta' isab kaw makayan biya' tu, way na. Uy, nagi sin Allahu Ta'ala. أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Kunu' kinagihan Allahu Ta'ala. أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Pagpahampit ba kamu, paggastu ba kamu sin rijiki, piyusaka, dihil kaniyu sin Allahu Ta'ala, piyagbus kaniyu in rijiki sin Allahu Ta'ala. Ha buhi' pa kamu. Buhi' pa gihapun sin Allahu Ta'ala. Yaun pa kaw lasig-lasigan. Yaun pa kaw buy-buyan. Ampa in kita pagpatay. Yaun na in magpajamu, way da problema. Yaun na in magpakaun, way da problema. Sa' kiyalupahan natu' in buhi' pa wala' niyu natali'. In agi subay siya buhi', في صحته وحياته, laung sin Rasul, sarakka' buhi' pa siya iban sin awn pa kusug niya. Sawpama laung mu katuan Naufil. Yaun na aku ha naja' sakaratal maut. Buhi' pa aku. Imiyan na aku. Dang sarakkahan na in tamungun ku yan. Sarakkahan na in alta' ku yan. Sarakkahan na in katan yan. Ampa turihil sin asawa atawa sin anak piyagdihil, masi tumubud madtu in karayawan sabab buhi' pa siya. Ampa yan, subay na miyatay. Bang sa tawa ini, awn na sara' huminang pa, biyabaytaan na kita sin hikakawa' ta sin karayawan, huminang pa sin duha, in yaun na kaw biyaytaan. Buhi' pa kaw magsarakka. Wala' niyu kaingatan. In pagsarakka hikahaba' sin umul. Oo, kiyadar na in pangumulan mu. Sa' hikahaba' sin pangumulan mu, agi sin Rasul. Bang kaw mabaya', buklarun kaymu in rijiki', paabawun kaymu in pangumulan mu. Amu in sumarakka kaw iban sin sugpatan in pagkasi-lasa kanila. Bukun ka. Nagapin. Hambuuk Indonesia. Bukun ini kissa sahabat, ha? Kissa sin hambuuk duktur, awn pasyente niya. In maas babai, awn sa cancer. In cancer, asal mahunit ubatan. Unu agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, داووا مرضاكم بالصدقة. Ubati niyu in sakit niyu sin pagsarakka. Bima'na in pagsarakka mahinang ubat. Ubat unu? Ubat ha kakuriput. Sabab in kasakit, in ikut sakit yan. Ubat sin sakit mu. Unu na sakit? Bukun sa ini bima'na, di' na kaw magpa-hospital. Atawa di' na kaw magpaubat. Bukun. Sa' mahinang sabab. Mahinang sabab. Hikahaba' sin umul mu, hikaubat sin sakit mu. Rasul in agian. Mayta'? Awn hambuuk Indonesian. Indonesian in bata' niya, in siya Arab. Magtangis sadja Indonesian. Ha lawm sin bilik niya. Ay, ha lawm siya, magtangis sadja in Indonesian. Maid niya ha lawm sin bay. Sakali, ha waktu man siya nagpa-check up, iyan siya sin doktor, awn sakit mu cancer. Sakali, pag-uwi' niya, mainu-inu siya, awn magdangulngul ha lawm sin CR. Di' man siya makatahan, yuku' niya, asubu niya, "Mayta' kaw nagtangis?" Laung niya, "Madam, tabiya' da kumana, in duru' ku ini," laung niya. "Magpansut na sadja in gatas." Laung niya, "Mayta'?" "Madam, timulak aku mari kaymu. Karna' mabaya' ku dihilan parasahan marayaw in anak ku. Ampa aku," laung niya, "nag-anak, wala' ku misan napaduru' in anak ku." Timangis kaylu in madam. Pagtangis ampa imiyan in madam. Unu in agi sin madam? Uwi' kaw madtu pa hula' mu. Uwi' kaw pa hula' mu. Paduruwa in anak mu. Yari in gadji mu 2 tahun. Ampa sangkapitu. Dinil, in gadji 2 tahun. Kimuyag, ampa sa panginduwa bang man kaw piyarihala' sin Allah. Bang man piyagbarakat in kabuhi' mu sin Allah. Minuwi' Indonesian, pagpa-check up doktor sin madam, iyasubu sa sin doktor, unu in piyag-ubat mu. Laung niya, "Dok, mapuas sin dihil mu kāku' ubat. Iban laung niya sin dimihil aku sarakka ha abat-abataan ku." Amura tu laung niya. Laung sin doktor, "Bunnal laung in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, داووا مرضاكم بالصدقة. Ubati niyu in sakit niyu sin pagsarakka." Laung niya nalawa' in cancer. Allahu Akbar. Sawab sadja sarakka. Aw pa kissa. Kissa Sheikh Muhammad Hassan. Awn laung niya classmate ku millionaire. One time laung niya naglanggal kami. Paglanggal namu' laung niya, iyasubu, iyan niya aku, maraw laung niya abutan mu aku, Joe, biya' katu', nga mayta'. Di' na laung niya lumugay in kabuhi' ku di ha dunya, iyan aku sin doktor, 4 bulan da kuman. Nagpa-check up aku pa London. So, siyempre, bisan biya' diin in kitaniyu maas, masusa san bang in kitaniyu taga sakit in ama' natu'. Pag-uwi' niya dayn ha London, liyanggal sa sin anak asawa, way siya nakauyum, nagtagta' na. Why? Jimaging siya, amu in naglanggal na sila biya' niya iban sin classmate niya, Sheikh Muhammad Hassan, isu-isuyan na siya biya' ini. Pag-ubus, one time, pag-jogging niya, mini na sung na sa muwi' pa bay, awn kita' niya maas babai. Sa'bu awn nagtutuktuk sin sapi'. Pag-ubus in unud sin sapi' in magpigsik, puutun sin maas babai, hilun pa lawm silupin. Allahu Akbar. Hilun pa lawm silupin. Paglun pa lawm sin silupin, imansul in tau dayahan millionaire. Iyasubu niya, "Babu', unuhun mu in unud sapi' kapin-kapin na yan. Pigsik-pigsik na yan." Laung niya, "Andu', puntahun na way nakakaun unud sapi' in manga apu'. Anak apu'." Imansul in tau dayahan. Unu in hinang? Laung niya ha magtutuktuk sapi', "Dihili in maas babai ini 2 kilu adlaw-adlaw atasan sin bayad." Allahu Akbar. 2 kilu. Bang biya' di katu', high blood isab kita, bang adlaw-adlaw sapi' na hadja. Kimuyag in maas babai. Kimuyag. Pagkuyag sin maas babai, minuwi' in maas babai, amu in dimisan dumagpak in tikud-tikud sin kuyag. Mayta'? Marayaw in parasahan makapakuyag kaw hambuuk manusiya'. Makapakuyag kaw. Napakuyag niya man in maas babai, kimuyag isab siya. Put man way siya nakauyum dayn sin tagna'. Ampa sa iyan sin maas babai, bang man kaw piyarihala' sin Allah, piyanginduwaan siya magtu. Minuwi' na siya pa bay, iban pag-uyum niya. Nakaasubu in manga anak. Tiyawag in manga anak. "Manga anak, kari kunu' kamu." Laung niya, laung sin hambuuk anak niya, biya' laung niya, "Dagbus blooming kaw," laung niya, "Ama'." "Ay," laung niya, "anak, kari kamu, istoryahan ta kamu." Ubus tiyawag in anak niya Alima. In hati sin alima, bang siya alima, anak babai maingat ha agama Islam. Bang siya alim, anak usug maingat ha agama Islam. Tiyawag in anak niya alima. Laung niya, "Anak, suysuyan ta kamu, awn mas babai piyaglanggal ku, magput kailu sin amu in unud sapi' yaun, kapin-kapin na iluun niya," laung niya, "pa lawm. Sakali," laung niya, "anak, dihilan ku man," laung niya, "duwa